Dolai Hangkhor Kamalpur Srirampur Bilsima nong BC o tongnai Brojendra Debbarmani nok pherang short circuit nangwi khamani thanai sal kisa swkang. Abo bai nok khamwi thapla chakha, tei nogo manwi khwnwi joto tongma bebak no khamwi thapla chabaikha. Omo hai koktwma manwi thanai salo Tipra Mothani adongrok patimung thaio thangwi kok rimani chubanani bagwi. Aboni bisingtwino tini srang salo Tipra Mothani adongrok tei Khowai Hangkhor Tipra Mothani tangphangkra Topon Debbarma tei sebok khainairokni motha thangwi chubawi kha. Mana hinwi yago twi laijak blanket tei cherairokni bagwi ri chum tei o chajaknani bagwi mairum bo tubui phai laijak. Wngo, wngo, fitting, abo fitting wngo. Bidhan Sabha Kendroni Tipra Mothani uddoge ebong chini TKS kormochari songothonni joutho uddoge chwng tini Gojondra Debbarma nukhungo phai chwng chubakha, chwng je chuktwi je khamwi thangmani bini kombol tombol rok kwrwi kha hinwi chwng khanaman pore chwng tini phaiwi bono kombol riphaikha, mairum chwng kisa riphaikha, ebong cherairokni kanmung chumung ebong nokphangni kanmung chumung bo chwng tini chini mothani uddoge, Tipra Mothani uddoge bubagrani je naharmung thansa, o thansa no rwgwi chwng tini jotono thansa baksa khe chubachu chwng tini khlaikha chini je mantwi. A jagao kormochari songothon secretary, vice president, treasurer ebong chini Tipra Motha 45 block committee ni member rok ebong chini district committee ni wngwi joto uddoge chwng tini chubakha ebong bwsang dino chwng bahai khe chwng facility bono sorkari madhyome chwng riman, aboni bagwi chwng chaitoknai. Ang chwng tabuk je mansui chwng chini mothani tei kormochari wngwi chwng tini chubakha Gojondra Debbarma nukhungo, abono hambai. Nimba Srirampur, obo wngkha 45 Kamalpur Bidhan Sabhani kendro. Khub dukhojonok bepar je thanai 10 tarik sal 11ta ba 12ta diboro chini takhuk Gojendrani nok khamwi thangkha. Hingke oboni bagwi chwng belaino jotono dukho je bini je tongmani bini nok rok joto khamwi thangbaikha. Bini chwraini boi toi oborok joto khamwi thangbaikha. Oboni bagwi chwng nainani bagwi tei chubachu rina bagwi chini Kamalpur division ni kormochari ni tei TUKS ni wngwi chwng ang baithang vice president tei chini division TUKS ni Kamalpur division ni secretary tai chini treasurer tai chini Tripura Mothani bo district secretary. Secretary. Chwng duita, dui songothon no tini chubachu rina bagwi chini takhuk Gojendra nogo phaikha. Hingke usukno chwng je mantwi o chwraini ri tai blanket, mairung chini je chuktwi chwng tini apatoto chwng obo ri phaikha. Tamni hinba chwng bo preparation kwrwi je teibo chubachu rinai chwng phainai salrogo. Hinkhe ani usukno kobokmung je jara i amchaini takhuk bukhuk jara je chuya sak, bono je chuktwi riphaina bagwi khe usukno ani kok usuk saino ang kok kha.